bizim için sokağa çıkan, bizim için hayır dualarını gönderen, yollayan tüm kardeşlerimi, tüm dostlarımızı İstanbul'dan yürekten selamlıyorum. Evet, dün Ankara'da söyledim. Bugün İstanbul'da işte bu muhteşem, işte bu mahşeri insan selinin içinde tekrar söylüyorum. Eğer Türkiye fotoğrafı görmek isteyen varsa, uluslararası medyaya rağmen görmek isteyen varsa fotoğraf burada. Uluslararası medya, bunu da gizleyin, olur mu? Hadi bakalım BBC, bunu da gizle. CNN, bunu da gizle. Reuters, bunu da gizle. Günlerdir yalan haberler ürettiniz. Türkiye'yi dünyaya farklı gösterdiniz. Siz yalanlarınızla baş başa kaldınız. Bu millet sizin dünyaya tanıttığınız millet değil. Bu millet samimi. Bu millet gece tencere tava çalan bir millet değil. Bugün üniversite giriş imtihanları var, değil mi? Sabah saat 4'e 5'e kadar tencere tava çalanlar bu milletin çocuklarını düşündü mü? Ne adına bu tencere tavayı çaldılar? Ne adına acaba sabaha kadar bu işleri yaptılar? Bu milletin gençlerini, çocuklarını sevdikleri için mi? Çevreci oldukları için mi? Çevrede gürültü kirliliğine karşı olmak da var. Görüntü kirliliğine karşı olmak da var. ensonhaber.com